Waishilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM, la station du soleil, nyi wandru ngamdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, leo tarehi 23 ya janvier mwaha 2024, ntsosa na salamu ndo zahanyu, ngarimbushiriyaoni kheri na salama na amani, ika wadjibu pvo rashelewa na muo, ngariomba Mwenyezi Mungu, emakati ndanu ayo rimtoseni na humbushirani wakati mwema. Hunu Farantsa ngasina dakika saa 8 na dakika 6. Yapvo nyi wandru mdjundro masiwani, karitsudjuwa ze lera ikao ndizo mlo nizo. Nasi ngarirengwa ishabashu nasi na wananyasi wa Habari za Comores, Habari za Comores, chaîne nkuu siti, ikao patana ne le daho la Tropic FM. Ngamrengo shabashi na mi na Madame Ben Swaiba Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité. Grand notable Abdallah Ali Najim. Grand notable Ali Mbaye Bordeaux. Grand notable Abdoulaye Maïcha Marseille. Jamil de la Paix, grand notable. Mama Ilima Paris, Tina Amada Swalihi, Paris. Amada Mohamed Dikero. Kopladi Badruddin. Nimwambieni ukaya wakati nda unu wo lazimu urudi mnikanize haki za kibinadamu. Hayini wakati ridjo udjilwa na ndrongoo za nyumeni za uhusu ye ntsi yahanyu. Kuzidjo hudja, zidjo uka sirini, kuzidjo tsatsa yasodjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Na mpartage émission, ikao ndiyo ramnikani, watukufu wandzani, Arafat Ali Yusuf ntsosa, na mpartage, ba ngapvo za nyumeni ikao lazimu mzidjuwe hata emasihu, eka rihundru za saya ngaridjo mnikani. Sha ze dua romba bo wa Komori watukufu. Na mdorenga ze analyse ramba pvanu, muamini, emakalima ikao ndiyo ramba pvanu, mdjuwe ukaya, sisi ngasina zenu sumbiani zilio partout. Rangu zenu sumbiani zilio Beit Salama. Rangu zenu sumbiani zilio na one ma opposition. Rangu zenu sumbiani zilio na ikao zilio harumwa ye population ya Komori. Ntsosa na salam ndo zahanyu. Baka chanteur mdzima, ambe tse ola Alpha Blondy, je crois. Hamba mon pays, il va mal. Ntsomba dua. Mon pays, il va mal. Oui. Mon pays, il va mal. Ambe tse ola Alpha Blondy. Sisi karitsomba ze dua. Amma humnikani rimonise nuka ngenyao, na thumma ngenyao. Ndizo bo wa Komori, emada yarihantsi pvanu mada ndzima, basi. Ngarirudi rifanye uthabiti wahatru nizo rasa raparisa harumwa ze latabu, nizo raparo mwambiani avant heze élections, avant yahe mfumbili le 14 janvier, ramwambiani uka ze voti ngazidjo hupvira nayi, zadja exactement. Yo mingoni mwe mishindzi kosi udjiferesha Tropic FM na lotsi bombeyo, amma ndeze analyse ne madhwamana ikao, ngwaenshiu, ngarienshiu nasi nao, rurudi rimnikeni mpaka pvanu, hukaya ze natija zahe Cour suprême ngazidjo hupvira nayi. Ntsosa na salamu. Shamsu, Zuhur, Kamar, Zuhali, Mirihi. Nusumbiani harambia le tasi la leo. Shamsu, Zuhur, Kamar, Zuhali, Mirihi. Inna lillah. Nusumbiani hariremia usiku wa leo inu haronesa hukaya ze voti zidjo kotolwa ne Cour suprême mkini ze ndrongoo zisa zilo pvo latabu dju zahe Cour, mkini baadhwi ya maraiya, ntsudjua ndapvi, ntsina hwamba, ngwadjo ushoke, kwana huridhiwa ze natija zinu, ye Cour suprême waisa wazihantsi, ngwawo tayari. Ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo tsatsa yasodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Ngenyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ne sirikali. Ye sirikali yatrendelwa ni Colonel Azali Assoumani. Ilo ne mawaziri kanga mwaonao ye makati yanu. Ngwao harumwa tranquillité. Na makalima. Raoro wandru ikao ngwawashangiriyao, tayari, haini natija zidjo utolwa ne Cour suprême, ngwadjo uzidéfendre jusqu'à aller au bout. Tosa na salam. Oui, pas question. Ngamrudi nimoniseni mwanama Mohamed Bouchra, grand notable, ikao ngudjo unu Marseille. Amini ze analyse za la Tropic FM. Le 10 janvier, tsimnikani analyse, uka ze natija zidjo, ani ze vote zidjo korewa harumwa Juzurul Kamar, ngazidjo hupvira nayi, hunu Tropic FM rimwambiyani, exactement. Leo tarehi 23, mwaha 2024, ngasina saa 8 na dakika hwenda hoho, ngamumonisoni ukaya, yenu sumbiyani wahatru djini nkuu ikao, ihe ya Baiti Salama, ihe ya harumwa ma opposition, ihe ya harumwa midji, waronisa ukaya, ye Cour suprême ngwadjo hutowa natija ikao, kazina udjibiya baadhwi ya maraya wa Komori, eza dunga apvo ntsudjuwa. Maraya wa Komori ngwao wendji bo watukufu wandzani. Ye nde maraya wahimiliya ye mhuu wahe daula Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Ye nde maraya wahimiliya makandida watukufu ikao wamba ngwandzao changement. Yenda wa tamatsilo bo wendza manyu. Sha ngamumconfirme ni pvanu ukaya, ye Cour suprême ngwao tayari, wautowa ze natija, wahisa wakantsi, ne daula yahatru. Ye daula yahatru, haini natija zidjo ulawa, résultat zidjo ulawa ne Cour, ngwadjo huzidéfendre jusqu'à aller au bout. Watukufu, ika wadjibu nihe pvanu, nimoniseni ye mada ya pvili. Ye pimba. Ye pimba opvanu rizamba opvanu hapvaha inu kaitsu pvirishiha bo wa Komori. Miri, tsena miri, ye ndziya ibalwa complètement. Maraya wadjuha pvo tasi, ngwandzao wende wahauliye mziono, yatsuziona ngudjo zidjula pvanu apvaha. Wandru wandzo wende walime, ye magari wakandza wase Moroni, wahundru miri pvoko, ika hu, ani kedja hundulwa la machine. Wao wa Komori, ntsudjuwa ye wambilwa hindri, ntsudjuwa ye zadjiri hindri, sha ngamuamini ukaya Mbadjini ya dju ya pimba, wa réclamer, wabaya ze ndziya. Baadhwi yaho wandru ikao ndo wabaya. Labda wanu ndo wandru wahe ma opposition. Makati ndanu wayo. Ntsudjuwa le jeshi ndalidjo enda lende. Labale zombo, watowe, watsindze, ntsudjuwa wakazi ngwao namnadje, she makati yanu, le vrai, izo nambao, ye pimba, icerclewa ni miri, ye ndziya kayitsi abadan, karutsudjuwa sisi Tropic FM, eza djiri hindri, ewadjuwa ndrongo hindri, eza bari. Ngamina message nakandza nipveshe ze janibu zontsi piya pvanu. Ro walio harumwa daula, ro warema we mhuu wahe daula. Ro walio ma opposants, ze message izo zo ndraru naziwawaswili e makati ndanu wayo. Mze watru Ali Malik, grand notable, ikao ngudjo undro Marseille, ntosa na salamu, ndo zahaho. Tsikahandza niwonese mwanama Mliba, coordinateur, hau secrétaire général wahe mouvance présidentielle, nimwonese. Yo janibu ya handani, ukaya ye nde ubaliyo ze roketi zahe mhuu wahe daula. Hwenda harumwa ze instances tsoka wontsi piya, ufanya ze recours, ukaya kwadjadjibiwa, ukaya ngwaudjao. Nimwonese, mtukufu mwanama, tsena we mwandzani wangu mwanama. Nimwambiye ukaya, ye état wewe uliyo, Tsi nde état ya Kiki de la République yaliyo kahamba hapvohwa. Ye état wewe uliyo, tsi nde état ya Burhani Hamidu yamba uka hapvohwa. Ye état wewe uliyo, tsi nde état ya Waziri Abdou Soefo yamba ka hapvohwa. Ye état wewe uliyo, tsi nde état ya Docteur Salim yamba ka hapvohwa. Ye état wewe uliyo, tsi nde état ya Mwinyi Baraka Tsetswali. Wewe uhimiliye daula. Mwana Mkomori wandzo udje uhundrane na poste. Ema, o madhwamana na warumiliya pvanu, na warongoza pvanu, na wavumbuwa pvanu madzina hawo pvanu. Wa investisse mali, na djendo, na usawa, wamba ngwandzo mabadiliho. Tsi nde ze nvu, tsi nde ze mali, tsi nde maranya yahawo, ngwaonesao uka warengwa daka ndaka. Yapvo kuna udjuwa, unike leçon, au kale uhazamba, o Nations Unies, baanda waroha, hazonesa makalima pvoko, ha mangwandzo yanike e makandida wanu leçon, uka waelewe uka ze ndrongoo kuru wadjo hufanya, ze ndrongoo kuru wadjo huzamba, bo watukufu wadjo huzitowa, na waamini uka izo ndizo wadje wendelee ne mipaka yahe ntsi. Mimi pour moi kalima hama ndela ndjadjo lamba. Hauka mimi tsimdungu Colonel Azali Assoumani, ndje nihundre hazi nifanye. Ye investisse ze kampanyi za Colonel Azali Assoumani ndaye hau nde daula. Na wanu inu privé, wanu wana wa Komori wa investisse ze mali zawo. Yapvo mtukufu wa manda we mlipva, kwatsi sawa nawe, emba pviyo rectifier, na mi ngamdjo monisani ye makalima yayamba bo Nations Unies. Kawo, mdjisi ndo wakabo bali, sha nde communauté internationale, kawo ngwa ureprésenter hunu. Mwende na uri shukuriya omdjo hatru, na urambiya ukaya wakahudja madama, usiku wa djana waonana ne makandida, kawo ngwashindanao ne mhuu wahe daula, Raisi Azali. Montsi, tsi ndawe. Bahe. Donc, ye wadjibu iwakalantsiza ili waripare, wadje wadjuwe pvao ye namna rifikiriyo harumwa eze voti zapvira. Rwapveshelea marahaba ne initiative. Nasi riwambiye ukana wafanya ndrongo zalingana nao. Kaya, hama nde ridjuwao, ye ntsi yahatru kayina udjuwa ibaki wayotshe, bal communauté internationale iyo na rôle nkuu ya udjuwa harumwa ezi ntsi pia, hususwani harumwa ntsi hama nda inu yahatru. Kwezi, wanama ma journalistes, bo waka ma clair harumwa démarche yahao, ndo riuzisa ye namna rifikiriyo ne ze voti namna zapvira, riwaeleza ndo ya kwezi voti zipvira harumwa ndzia ya haki. Wandru pia wa participer harumwa ze voti izo, wahisi ya ukaya kweli rende harumwa voti, na eze nuktwa ikao zitolwa ne kuro ne CENI, nuktwa ikao waipvendza hama nde heli mwa mona nyontsi pia, wananyasi wa opposition wazi contesteo, yo haki harumwao, sha rieleza ma diplomates wakapvo ya ukaya waipvendza ye ntsi yahatru yende na udjitayarisha harumwa eze sharia mbali na mbali zihusuo harumwa mva wa contestation wa élection. Namwishiye. Mahala mndru ya lazimu yarudi. Namwishiye. Ngariwashukuriyao wananyasi wa opposition warenge initiative ya hwenda harumwa ye Cour suprême. Namwishiye. Wende waeleze ya ukaya kwadjakubali eze voti namna zadjiri. Yo nde kawaida bata nasi watru, si mouvance présidentielle, rende ritsaha ya ukaya ye Cour suprême warekoya dzitso ha utunda, omara lazimu utunda, ili waone ye taux de participation ila, ha ukaya ngedjashinda yari aidi haku haku. Donc, izo nde ze ndzia zabulwa ne ze sharia mbali na mbali, bahi izo wananyasi ma diplomates wakandza wadjuwe ya ukaya esi pvatru rende na kubali ya uelewa ya ukaya entsi iko na sharia na apvo nge lazimu ze sharia mbali na mbali zibulwa ili wa éviter ntsi yahatru problème na mwendo ikao kudjastahiki mavuni mwa voti, ha ukaya ntsi yahatru ni ntsi ya amani, ntsi ya maendeleo, ngaromba Mngu eka Mwenyezi Mungu apvendze, ni udjo Ushindwa, eka ikuru wamba, wandru wakubali, ka washindwa, bal hata si. Amwishiye. Rambia ngandzo ze voti ziredjeziwa mandeli watsaha, au rishindwa, ngaridjo kubali, sha kaitsina bidi ya haina mndru itsoka woyontsi, ya mndru kana nge lazimu wentsi ndje mro, nge lazimu wentsi ife, ba mndru kadjahundra voti, so wamini kanga bo mndru yadjo zandza ze ndrongoo izo, harumwa intsi yahatru. Yapvo, ngamkazo hapvo, ikanga bo suala ndzima, ngaridjo djuwa ridjibu. Bwana Mliba, samahani, nga kwanza ueleze mbapvo wa Komori, bayi kwa hufanya résumé sha kwanza uke walo, miongoni mwa masuala au mahutadjio, djuwana nyanyidja na pvwadja pvanu waonese mahutadjio mendji. Mimi bo wa Komori, tsikandza nimoneseni watukufu wandzani. Ukaya ze voti, ye cour wahisa wahantsi ye mikataba yahao, neka wahantsi, yapvo kawana huredjei dingoni. Tsikandza nimoneseni pvukana, watukufu wandzani, wananyasi wa Mwali makandida shenda. Ikao ngamwambao uka mbohwa, wananyasi wa Ndzuwani, mwaamini uka mbohwa ze voti, wakati udja, eyahowa ze cour, wadjo utowa ze natija, na yapvo, eka mimi tsamba nusu mbiani, mwishiya, ngebidi wandru waamiliane, na mi ntsutsaha nilatse wakati mwindji, tsikandza nimwambeni ukaya, izo mi nasa nafikiri, izo mimi, edjini wahangu yanonisa hanambia ukaya, ye cour, izo wasa wahantsi, wahantsi, nizo wadjo utowa e maslaha ye daula, haini ndrongoo pvo ke cour ngwadjo hamba, ngwadjo huzi appliquer, na ngwao ma indéterminés, ngwadjo udéfendre izo e cour wahamba. Ntsutsaha nilatse wakati, tsikandza nimwambeni uka, watukufu wandzani, mdunga matangazo ya Daula Tropic FM, kozidjo udja zidjo uka sirini, kozidjo utsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Leo, bo wa Komori, ndizo, le bavu la Pimba, wareme hadju haku wabaze ndzia, kartsudjuwa za habari hindrini. Wadjuwa ndrongoo hindrini, Allahu aalam wa rasuli. Ngakandza rimoneseni ukaya, makati rizambao pvanu, namke ma vigilant, namke ma vigilant nyi wa Komori, mdjo ndo rishiliya, hauka si wandru rinikwa communiqué, tsimwambia uke nusu mbiani nge Beti Salama. Nusu mbiani ulo Beti Salama. Yapvo, e makati ndanu ayo, ngaridjo onana wakati wasa wa ilalika.